Abarikukundwa munonga, twateeranira aha omu maisho ga Ruhanga n'omu maisho g'omutwe ogu okuteerana abaana baitu aba bombi, Marvin na Janet, omu bushwere burikwera. Abu Ruhanga ateeraine, hatarigira omuntu weena owaabataanisa. In 100 worlds I'd find you And I'd say I do For the rest of my life With all that I have I do And I will When the sky is falling I promise you I'm all in No turning back And every day Every moment Every breath you take I choose you. This is more than just a wedding. This is etched into eternity. With our union we will move mountains, we will live on our knees. Cause he'd choose us in 100 lifetimes. He'd choose us in 100 worlds. He'd find us. And we'd say we do for the rest of our lives. Niinyenda kubaakiira mwena omu iziina rya Mukama waitu omu ka ya Ben na Carol n'okubasiimira Ruhanga n'okugira ngu munyikirize nyeshongore ekyeshongoro kya General Elly Tumwine Ainunu nkaguma nkareeba Ainunu nkaguma nkareeba baana be nkaguma nka emikago ye nkaguma nka Marvin ninza kukuheereza ente. Yaagira ngu nkuheereze ente ye. And every moment, every breath we take, we choose you. Naakurabira ente. Ezi ente ningikuheereza. Marvin naakuheera. Nza kukuheereza ente. Ija tuhe Ben ente reka kwebuzabuza. Mbwenu nituza kukuheereza ente nyowe na murumunangye. Ente ibiri. Ben naakuheera ente. Marvin naakuheereza ente. Nyowe nkanye naakuha ente. Sebo ku aragye omubiri ninza kukuheereza ente. Ente yangye kwonka y'enjungu kandi. Itwe twagikuha nka famire. Naija kugireeta aha. Naakuheereza ente. Aunt Caroli, naakuheereza ente y'ejigija yebare kuba omuzaire murungi. Ashemeize. Mbwenu naakuha ente n'omwana waawe ka amukushemereze. Naamuha ente. Nange nguhayo. Mpereza ente. Mukama. Ku naareeba nitukusiima munonga, tutaaha nitwetenga yaaba ente yaaba yaakukumara, tinkumanya. Kwonka mbwenu twakuha ente nyowe n'omukyara, tinkumanya ku erikuba neekumara. Marvin twaheza, ninkusiima okumpurira. Abazaire bari aha ku mwakugira omugisha omwana waawe akakuhurira, tihariho kintu ekiri. Omwana n'omukazi, ahakuba noobaasa kukugwisa eiraro, noobaasa kukutunguura. Nyine. Nyine otuduuka twa, amaduuka ndekye kukweta otuduuka. Nyine amaju gangye omu Katongore. Mbwenu iwe na Janet na, naabahaho enju emwe. Aha. Mugyende mukore bizinesi. Aha nte ezi twine, nabwo t'ezaawe. Kwonka mbwenu orondemu ente ikumi z'amagara gaawe gaakukunda, ezaawe na Janet. Mugyende mwezitandikireho. Naakuheereza kyasha Rweyembera naanye omwana waawe naamuheereza ente. Ninkushabira taata ente. Nakwongyera endiijo kandi ogwo n'omushango. Nkunda munonga ninza kukuheereza ente. Marvin nkakuheereza ente aha graduation. Ku oraatungye omwanya oije omuka taata naija kukumpeera ente. Nyina niinyongyera kusiima abakaari abataire omukazi. Mwebare munonga kutukunda. Aba bakaba batakumanya nyowe ningira ngu nibo bandeebire. Papa akazayo yashwera bamuheereza na n'obu batucwa ebintu obu batucwa ebintu abu bagurusi tihaine owaabaire naamanya nibwo bandeebire nyowe bakaheereza bakaheereza papa. Marvin naakuheereza ente. Itwe twine enjungu. Nyowe n'omukazi wangye twakuheereza ente.